Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ngaingali Minister Khashim Vashumna Machuru Park eina UDISA mi tharkat kamihaira. Internet machihomiakha National Highway 202 li economic blockade haophok haora da Raphei Katamnao Longna hāngmathinmihaira. Kuki Zomi militant groups bingwui tungli NIA probe haophok haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Transport, Veterinary eina Animal Husbandry wui Minister Khashim Vashumna aya Ngaingali Machuru Park tharkat kamihaira. Ngaingali Ukhrul District Inter School Sports Association, UDISA wui hangshini da khamate Sports and Literary Meet rungmida chilila Minister Khashimna maso sāda vāzanga. Machuru Park tharkat kakhamili mathālāk kahai khangachāwui team lon mathāda khavangkhui khavai Minister Khashim Vashumna kazumsanga. Park chiwui vang MLA LAD fund eina lupā lakh 2 mira kajila Khashimna tuimihaira. Manipur sorkarwui cabinet meeting Ukhrul headquarters li pamra kajila Minister china pao miya. Cabinet kazip chi tarik 18 thang pamra da leidalei kala Ukhrul District wui vang CM na developmental projects ngateiteida kahaophokmilapai da leidalei. Acres 12 kakā Machuru Park chi 2018 kum semkaphokna. Park chi Ngaingawui yarnao chishatna haokaphokna da Ngainga Youth Club wui President Chipemyo Mareina hānga. Park kasem chili Minister Khashim Vashum kala kazip chiwui khayawo ex ADC member Kapangpam Zimik anina ngachonkhami maramla Chipemyona hāngsanga. Ukhrul District Inter School Sports Association wui hangshini da khamate Sports and Literary Meet chili Ukhrul ZEO Thaimei Padanla khayawo sāda vāzanga. Kazip chiwui zarmei Minister Khashimna sharmida sports meet chi sportsmanship kala phasā kaphāli katomda rungkhamina kaji hāngsanga. UDISA President Victor Phungshokna kahāng, UDISA hi zingkum 10 lāngda ot masāla rāhai sālaga 2022 kum haophokluishit kajina. Ngareo ngahān kazip chili worshim 13na sharuk khuidalei. Ngahānli kanchuithei, volleyball, high jump, long jump, essay khakapi, painting kala extempore speech hikathā hi zangdalei. Kazip chi ajawui tarik 16 thang vākupsanga. Meitei Kuki rot khamaratli makazang Ukhrul kathā chingri kahai apamli internet khammida khalei mangayimana kaji hāngda internet ban makhuishokmiakha National Highway 202 li economic blockade haophok haora da Raphei Katamnao Longna ultimatum mihaira. Internet makhaleina maram sāda yaruisanli sāzada khalei kachot maram phongshokda ajahon tarik 4 thangla RKL na khangakao sāhairasai. Internet ban sārāshumda khalei hi ithumwui vang samphangran, masamphang khangasak kala reikasang hakkasangli kahapna da RKL na sorkarli makhamayā phongshoka. Internet ban hina katam kashi pao khami kakhui kala lei zangda ithumwui kharing kharakli marlak eina sākazak kasāngkha khangarā haira kha ara machimiluimara da internet kakham atam kasei vāluiakha NH 202 economic blockade sāra kaji aya RKL na pao mishoka. Internet ban kasā kasei rāmamanda aya tarik 11 ngazin eina chihomi phok haora da leikasāna. Kha aya sorkarwui pao kashok athishurda internet ban ajawui tarik 16 eina tangda kasei sangmihaira. Manipur rot khamarat shokkahaili Kuki Zomi militants groups wui pāng kazang makazang maram NIA na phāphok haira. Manipur rot marat rākahaiwui chān ngazek zatmamanda National Investigation Agency na Kuki militant groups kathum kala Zomi militant group akhali probe sādalei kaji The Indian Express wui pao samphanga. Ministry of Home Affairs na kakaso athishurda NIA na probe kasāna. Kala chi matailak eina Manipur, Bangladesh la Myanmar ngaleiwui eina independent Chin Kuki Zomi state khaishok khavai groups bing chiwui ningrin khaleiwui vangna da hāngdalei. Pao athishurda probe sākhavai Ministry of Home Affairs na July marāng kachāngwui eina kaso kahaina. National Investigation Agency na probe sāda khalei militant organizations bing chi Kuki National Army, KNA, Zomi Revolutionary Army, ZRA, Kuki National Front, Nelum Faction kala United Kuki Liberation Army hibing hina. KNA eina ZRA va Suspension of Operation Agreement wui azingli leida lei. Ithumna phaningungpai kajiya, Manipur wui rot khamarat mashokranglakha, state sorkarna KNA eina ZRA wui Suspension of Operation, SoO, agreements withdraw sāhaora kaji leihairasai kha chi centre na mamayāmithua. Ministry of Home Affairs na NIA li hānga kaji thākha groups bing chili Myanmar wui People's Defence Force, PDF nala kakatom leida lei. Ukhrul Saint Joseph College wui College Week khamayonli Assam Rifles nala vākazum sangmihaira. Saint Joseph College Ukhrul wui Annual College Week achahon tarik 9 eina haophokda ajawui tarik 14 eina tangda rungvāra. Kazip zimiksho kakhane thang 35 Assam Rifles Somsaina vāngarumda katamnaobingna Indian Armed Forces li zangkhavai maramli kasatsanga. Inspired a Generation kaji tuikui azingli 35 Assam Rifles Commandant Colonel Manoj Shinde na Indian Armed Forces li kazangwui kaphā maramli hāngchitheiya. Kazip chili katamnao 800 shikhana college staff li ngasoda zanga. College katamnao kala staff bingna kazip makhokmida khalei chili sokhangai phongshokda rākhara atamli college chili katommi kapai katommira kajila Colonel china hāngsanga. Manipur Security and Relief Measures ot kasā kashok kazang Chief Secretary Vineet Joshi na Governor li pheichithei haira. Manipur Chief Secretary Vineet Joshi eina Governor Anusuiya Uikey shokthang Raj Bhavan li khararchan sāda state sorkarna internally displaced persons bingwui vang sāmida khalei kala state li khangachā khuiung khavai hotkhanā maramli kahāng sāzada khalei apamli kankhana otyur mathāda vāshung khavai yangsangda lei. Otman kakāla District Commissioners na yangsangda lei chi. Relief camp sāda shikachin worshim makhaning worshim saikora rākaphokta attendance akhum tharā eina mataikāhaira chi. Kaphung districts li khalei worshim mashokkapaibingwui vangla alternative mode khuirāmi khavai ngarānda leida Chief Secretary china hānga. Kaphung districts wui medical katamnaobingli shaikhut kahai maramla hāngda khangachā classes haophok khavai Health Ministry officials li ngasanda lei chi. Churachandpur eina Kangpokpi districts li shim ngarānmi khavai kathakwui lungli kupsang haolu kaji Governor na chizami haira. CS Vineet na kahāng relief camps li leida khalei naoshinaobing kala na shimānda khalei avabingli kankhana kashak kazā ngarānmi khavai theithang khameibingli ngasan haira. Rot khamaratli sāzada bank passbooks, CMHT cards, Ayushman Bharat cards, ration cards, old age pension cards, Aadhaar card hikathā shimān kahaibingwui vangla yangsangmida leida hānga. Ngalei kateili zatda khalei Manipur katamnaobingwui documents wui vangla state governors bingli hāngvā haira chi. Medical facilities wui vang Kangpokpi, Churachandpur kala Moreh li specialized doctors chiko chihovā haira da Joshi na hānga. Relief camps li pamda khaleibingli state sorkarna lupā 1000 khangachon chi masāngla miluishit haora chida lei. Computer classes mikhavai test centres wui khangarān yangsangmi khavai DCs bingli hānghaira kala relief camp saikorali skill development program mida lei kajila hānga. Chingri kahai khuirā khavai yaruiwui kakatom darkar sai kaji hāngda khangama khangashao mashok ngasak khavai Governor na yaruili ngakao haira. Sāza kahaibingli Governor na khangachon mivā phara kala masāngla kharam mareili khalei relief camps binglila Governor na visit vāra da hānga. Rākhara ngaphei kachāng rungmiki kaji Indian state phangāwui assembly elections khangarān haophok haira. Election Commission of India na chishatmi kahai athishurda Mizoramli seat 40wui vang November ngaphei tarik 7 thang polling sāra. Chhattisgarh li seat 50wui vang polling phase khani leida ngaphei tarik 7 eina 17 thang sāra. Madhya Pradesh lila tarik 17 thang, Rajasthan na tarik 25 kala Telangana na tarik 30 thang sāra. Khamet Kashan khayon December tarik 3 thang kakhaira. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na kahāng states bing hiwui election hi khamataiya ngasāra kaja hina zingkum 2024 kum general elections marāranglakha khanaowa assembly elections ngasāki kajina. Khanmet kashan khayon December tarik 3 thang kakahai chi mathang ngasāhaoda zimiksho katei thang kakmi khavai NPF na EC li kapo sāhaira. Manipur li COCOMI na pung 12 wui total shutdown ngahot haira. Outlaw groups tharukna ngashikta kasem Coordination Committee COCOMI na pao kashok athishurda total shutdown chi ajawui tarik 15 thang ngathor pung 6 eina haophokra. October tarik 15 thang hi COCOMI na National Black Day sāda mayonna. COCOMI Publicity Committee na kahāng state li chatyur ngatateidawui alungli rai kashok kala ashee tākhangasak chi Centre Sorkarwui ningrakserna. Yaruina mathukta chingri eina okthuirum khavaila India li ngarar khavai COCOMI na kasatsanga. Emergency kala kankhana services, medical, media hikathāwui vang total shutdown atamli zatngasakra chi. Latluida chiwui khamataiya paobing. Ngaingali Minister Khashim Vashumna Machu Park eina Yudisa mi tharkat kāmihaira. Internet machihomiakha National Highway 202 li economic blockade haophok haora da Raphei Katamnao Longna hāngmathinmihaira. Kuki Zomi militant groups bingwui tungli NIA probe haophok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.